Halo, assalamualaikum. Ini adalah mesin cuci LG top loading pintu atas. Keluhan kali ini adalah tentang kerusakan di bagian sheet pintu ya, atau ini kode error yang keluar adalah kode DE. Kita mau coba ini apa sih kode DE itu? Kalau kalian mengalami ini bisa nonton video ini sampai selesai. Oke, kita tes dulu. Ini ke mode spin dulu ya. Karena biasanya kode DE keluar pas mode spin. Biasanya. Oke, ini kodenya udah keluar ya. Ini DE. Oh ya, buat teman-teman yang belum tahu, DE itu artinya adalah door error atau indikasi kerusakan di bagian switch pintu. Ini biasanya kalau switch pintu umumnya adanya di sini, ya kan, di bagian belakang gitu switch pintu. Cuma karena ini LG biasanya pakai sensor magnet. Kita bakal lihat. Nah, ini oh ya, ini sensor magnetnya ada di sini. Jadi dia ada magnet, lempengan magnetnya ada di ujung pintu ini. Kayaknya sih lepas. Biasanya sih jatuh ya ke bawah. Mudah-mudahan sih belum hilang. Ini mau dicari. Ah, ini dia ketemu. Oh, dia nempel. Untung masih nempel sih di bagian tabungnya. Nah, ini mau kita coba balikin. Nah, ini ngomong-ngomong soal magnet, ini biasanya magnet suka nggak ketemu ya. Nanti kalian bisa pakai magnet-magnet kayak di radio, bisa ditempelin di sini nih, tapi di bagian dalam. Ya, kita bisa buka bagian ini dulu, bagian apa namanya, penutup modulnya. Kita bisa naruhnya di dalam. Kalau masih nemu yang kecil sih bisa ditaruh di luar, tapi tetap jelek, harus di dalam. Nah, berhubung ini ketemu magnetnya, kita sih mau ngebalin aja ya ke tempat semula. Nah, kita taruh aja di sini nih. Dia tinggal dilem aja sih, bisa pakai power glue, bisa pakai lem Korea, bisa pakai Dextone, bisa pakai ya diselasi aja juga bisa. Bebas lah itu ya, terserah, yang penting kuat dan gak lepas lagi. Oke, ini kita sudah pasang. Mau coba dulu. Oke, kita mau coba dulu ya. Nah, ini sekali lagi, ini biasanya kalau sensor pintu adanya di belakang switch ya, switch pintu ada di belakang sini atau di sebelah sini. Jadi model biasa. Cuma karena ini LG berarti dia pakai magnet dari di depan. Kita mau coba, ini sudah masih ini masih kecolok ya. Oke, power. Kita masuk lagi nanti ke mode spin, ya kan? Mode spin. Kenapa spin? Karena memang biasanya untuk bagian sensor pintu bekerjanya di spin ya. Mungkin akan lebih aman kalau pakai sensor pintu, karena kalau kita buka kan mati gitu kan ya. Sementara putaran spin akan lebih lebih kencang daripada putaran washing, karena tabungnya yang muter ya, bukan pulsator. Oke, ini kita coba. Wah, ini ternyata sudah bisa. Alhamdulillah, sudah bagus. Sudah tidak keluar lagi kode error, kecuali kalau kita mengangkat pintu. Ya kan, kalau mengangkat pintu ini kayak gini nih. Kalau mengangkat pintu gini baru DE. Kita tutup, normal lagi. Kita angkat lagi, kode DE lagi keluar. Oke. Oke, mungkin gitu aja teman-teman video kali ini tentang kerusakan mesin cuci LG pintu atas tetap loading dengan kode keluar kode DE. Terima kasih sudah menonton, semoga dapat bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Assalamualaikum.